Cek 1 2. Amanginang salinai adong perubahan waktu. Ulau naohom dimulai jam 2 pas. Salinai ulau naohom dimulai jam 2 teng. Mulai atema sonima bobo siak kami amanginang.
C. Tapang makamangkinang asa masuk kita di ulau nauhum. Rab jang mahita saluna. Martang yang mahita. Mar hite-hite guar ni dewata ama. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni to di perwadia na manopalangin dohot tanoon. Di pasar madamina to di muna. Amin. Rak mahita madok hatan tangyak tay. Ali Yesus Tuhan nami bereng hamil reson. Pinormahan midu hamil salut na reson. Saya siru ham dihami sa pangulu hamyon. Amin. Hudul maham. Porsan ibana dosata di bagasang dangingna tuhau silangi. Asama dua hita asia dosa gabi mangulu di hati korani. Hinorhon di bugang naido gaya malupamu. Asa songo biru-biru na lilu hamuna julu. Alai nunga di dopakko kamu nuaing parmahani na manganahon todimuna. Dalap takas mahamudar ni Kristusi payas rohamuna sian akka ulon hamatia. Lamangului di batasi parngului. Ay dipilih do dirina somarlidang tu dibata martihiti todi nama notongi. Jadi alanyon ubahin nagawi parngulu ibana di padan ne baru asa dijalo akan terjui baga-bagai imasitianon na so olumubay dungjolo adong namate lapasayhon akka pangalausion uju di padan na parjului. Amin. Martangyangi mahita tukido si majuju ngali Tuhan tarsol-sol dorohanami jala marluhuk tarotok hut manidang ibulu mangauhon ala dosaku ala dosa nami ditauko tudulukul kata mati di haup no silang sapa ingot toma totong dorohanami salut na tinaumi asarapotar roa na bisu kami jala margugu tinawadalani ha porsyon nami di portibyon silang mi imagabi hamatian di dosaku, hamatian di dosa na pungon, jala hamatian di dosa di portibyon. Ahado walos ni isya na Tuhan, sa ibayang mahami gabi upan ni natin naon mi, jala sa itugu mahami tulabung mo. Amen.
Malala roha jala marsalaon hati-hati Uhud tinopuk adora manulsoli salut parulaon Alanido Tuhani sahat tuduluk Golgata Digatukot tuhau pinusilangi Mangusung salut dosa Namangago hajol mauni Dangolmi o alijolma Dangadong neyas nanggosada Sudido mardosa Jaladangadong datuk padinggar rohana Tungikos somago do jolmai ala di dosana Ikomulak do nasida muse Tawok majolmai Say namopud do rimasu Orhonon ni mudarmu Ninna dewata amai itu Tuhan Yesus Nunga di porsan Yesus dosam Nunga tartanum dosam Rapon hamatena Ahado alusmu Ahado balos ni sianau Tuhan Ahado balos ni sian huriam Sada dunian di pangidorham Ima memuji asirot holongmi Alai yadui di pasahat huriam Yadui di pasahat ama Ina nang naposoni huriami Selabok dohatam Sian hapar romi Dinaong ditorusi labang patmu doh tangamu Dinaong dililit susang duri si majungmu Say disosoi hodo jolmai asa merdumu Mardami jala masih haholongan Ama tu yanakonna Do tiyanakonna tu natorasna Dipadokmu Dima inang anak mi Dima inang mi O ali hajol mau Tamado anggu konommu nasadusam Uhud tadommu jiam Asa tung taruliho di tetek-tetek ni murar ni Jesus Nang mabahor saluhut pangalason Nang maborhon saluhut pangalosioni Tamado niane di honommu Panol solyommu maddo Jod nei huso adahon Ho si pangulu tordikku Mabiar lau makatidako ko Nama kokop autongon Upuji nasa asimi Alai gumudang holongmi Uji ma asini rohani dewata Uji ma holong ni rohani Yesus Nama basa-basa hotu ho hanguluan nasa liling-lilingna Maritehon lapang ni haberniton Na tinaw nai Puji ma ibana Uhud payut ihut ma Tinaw nai Nunga labagas si habornginang Nunga lamakil ngaliniari Porlak Getsemane Nasa lilingon gabi inganan para dianan mangalap gugu Porlak nasa lilingon gabi inganan paulak ho saluja Nuaing gabi inganan parukilon bulun Dotinganan partotangan ni hapur tibion di Yesus Jalaus inganan hataridaan ni paceheon ni si Judas Iskariot Di guru dohot Tuhan nai Haulion ni Getsemane nunga gabi inganan ni si bulis Doho simbol haguguon ni jolma Adi ihot do na sumardusa Pardusa mangihoti na sumardusa Ima ngulum ali jolma Ima pardalanam mi Jojot na iho mangula siya gugom sa diri Jojot na iho tarlalap di pangilayla ni Portibio Alan ido gabi ngali holong ni roha Jalalulam nang panggora ni roha
O ali parhuaso ni hajol mau tuk soalang doroham manali mangalisingi dohot maniju na sumardosa jojo nai hata hasit tonganiga betinggang hona tadi ala ni holong ni rohana si Paula ala ni dos ni tahi dohot ala ni pudang jojo nai bogas diwani dohot akka na manghutot Tuhani hona tadi jala terrate ala ni hagio ni jolma ala ni haramunon ni tahe ni jolma tulu bagiat don natuk patorangon taringot tu partinaunan ni Jesus nama buah ni bana satu silangi ali laos halot tadui pamanat ma jala hanguluhon parjolo eko homo tutu sian hatalati do hatau namar lapatan ida ma jolmai manang umma jolmai jolma dia do nari dokna pamanak ma mar surak-surak akka soldadui mengalasahi dohot menuju Yesus irana dapotat tabat-taban nama terusna las rohana sida ainunga dibahi Yesus gabi hapuason ni jiwa hawason ni hajol mauna sudina sida mangasagugu ai diripu do dang tarsuru Yesus suru-suruanna marloksa-loksa siap banu gicca alai dak songoni ai ikko saudo na tarsurati nunga manorok ngali di borgini nunga salpu tonga borngin nasi narat-sarat nasi rejusi nunga magurbak pardopahanna nunga ngilut sudi dagingna ala niaka lasak-lasak dohot tiju-tijui maniak ugak ni dagingna gok tijur si majucungna tukap nama ibana alai sudi di tauton sahak ma tumalim hanas ala naung sian tahina sidahian nang pe naung salpu tong aborngin jala manoro ngaliniari nungarari malimi paimahon gudando di paasupon malimi tu Yesus jala dia si Yesus do na sasitong na hape idama ditiju iduk ni soldari do Yesus tuk songonima pangalusim tu situ ni malim ninna patut datong alus ni Yesus molo nasala na hudoki patuduh masalana alai molo nasitong do bahasa pasta pomwao termali donyan iduk ni soldari alai dang di sodar alai dang sodar natorobi siani disuruh malim hanas ma asa dibuan Yesus nang romar naso margugu itu malim kayapas nunggara diri ngaran ni malimi akas si boto surat dohot pangituai ni halak Yahudi diborngin nangali las rohana sida majalo haroro ni Yesus naung tinali mahiu luja jala naung mabugangi ai dituhas du Yesusi gabi sialo ugamo na sida gudang di paasupon gudang gap di hati dakon tu Yesus alai sai hohom do Yesus masiwahin panidagion gabus na sida jalalahu mangalului dalalahu mabahen marutakosa sai hohom do Yesus mabigi asup-asup ni nasida marsak dorohana mamereng pangalahu ni jolmai mahiu ati-atina mamereng pangalahu ni malim ni ugamui malim ni ugamo alai ikon makka tidak kugabus si hanas do si kayapas si tuani malimi si atur hopatik dot
ikon mangalului panidangion gaggap asa marutang hosa Jesus. Sonido nang parulaw di Portibion satu di Kyo. Jujut ala nilate dot elak gabi sursar punguan gabi tarihot hasitongan gabi mago nauto jala di parmeam-meam napugus humdo rohani malim kayapas mado na mangaliay di bataro ibana alani ikom marutakosa sudi na toropi marsurak ubigi hatay los maniju dohot mamastab Jesus uhud di dop surirangi mahami Kristus ise mamunuho ninna dangadong sien na toropi na barani mga piniibana dari si Petrus na barani nunga maswadahon ibana jala si sianipe nunga marsera bereng ma diribak ko situan ni malimi ma pahian di Jesus nunga tarina akka hulikuling na marmudar na honalubutani ditijuri na toropi ma ibana muse di papipit Jesus nama si malolong na manaon paniak ni ugak nai lausoni ma ibana disuruh malim kayapas tupangum latus songon na dijaga malimido asa unang masuk ibana tu katur panguhumi di hari parpubasani si Paula badiah ape gok pamunuon gudang di pasukutos silatus tu Jesus alai dang dapat ibana hasalan mabain marutakosa kami naing mapaluon na Jesus alai bigi haumagutur ni natorobi madog parjahat do ibana siliai de batado ibana marutakosa ma ibana parsilak kom ma ibana diuji silatus mabuat rohani natoropi sanggiat bui malua Jesus tanggal 5 pahian di Jesus ida manung ngasak mudar sude alam di pangalebutani nak pesongoni disuruh silatus do soldadui mangalobuti Jesus muse dibuat soldadui ma rate lebut-lebut na mardak katulu dungi di bahem malabang di ganup ujung na dang manahabi Jesus jong-jong manaon lebut-lebuti tinggang nama iwana gulap ti ida sude humalian iwana ditik ima di suara silatus ida hamu majolmai majolmai alai alus natoropi parsilak kombaibana ida hamu majolmai ninna silatus nasangapi niadang diboto ibana na didoknai ay na mangaliay do yang go tahina tapi Jesus do tutu jolma nasa sitong na ida hamu majolmai kadongan di patuduo Jesus do hajol maun sa sitong na dia pehon amana do tu ibana ulau siap bano hijang jala na ikon pasayon na di hajol maun na ida hamu ma hajol mai dang na diropakon hajol manai hati korani dang na disuadahon hajol manai hati koran hanguluan harajaon na binuan nai ala ni hajol manai sahat tu hita barita nauli ima haluoni jalangulu na saling diling na sonari hajol monay nunga sak mudar manaon hapariron ala dituhason bangsui na suuhum hapariron nay paulak jolma na sa sitong na dung mago pinain ni Adam jolma na parjului mare de mahita Namate
Jesus Nazareus Rex Judaeorum, sian hatalati doon marlapatan, Jesus halak Nazaret, Raja ni Yahudi, pamana ma, ay harajaw nairo na makorkon hanguluan doot hamoram. Daktar pahom silatus na torbi na marsurak-surak lahu mangagoy, ay diboto silatus halak Galilea do Jesus. Jala Galilea di bagas sa gonggoman ni si Herodes na jati. Natungon di Jerusalem. Nunganya dibigi si Herodes akabarita halongangan na pinatupan ni Jesus. Ala ni imat celas rohana majalu Jesus yan silatus nang pemarmusuhian do nasida. Mulai sadari gabi dinggamma pardumuan ni nasida. Ima hagiot ni jolma dihuasona. Olo do tumibo hagiot na dibahin sian tod dinihala. Nakpenang malaki pamatang ni Jesus. Nunga pola sa tonga borngin di palangge-langge akka soldado doot akka natorobi. Alay ala nirikot na mabuat rohan si Herodes. Didongos to Jesus to si Herodes i. Naing berangon ni si Herodes tadda halonganan. Ala ni gudang dipasukutok to Jesus. Alay say hukom do Jesus. Tarimas marwana. Dibuka mapahiyan ni Jesus nang lohot tu auga na makitir nama Jesus manaon haji na tungi di pamasuk si Herodes ma musay pahiyan harajaw tu Jesus lao mangalihay margak si Herodes mamiring Jesus naong gali nasa murar sude daging na alay malaki pahiyan harajaw mamaki pahiyan harajaw so nima iwana musay di paulag tu silatus kamu akadongan siang duktu Tuhan Jesus tu portivion sai di paburu-buru sude suduk ni si Herodes tu ibana sahat tu nalaw mati di boto Jesus do di bagas rohani si Herodes naing palas rohana marhite akatad dahalongangan alanido ubahin na sa isip Jesus di solukko si Herodes do pahehan harajaw tu Jesus patuduhon na ikos sude raja di portivion marharajahon ibana jala sude harajaon pasaton harajaon itu iwana tutu dang disadari si Herodes nabi nahenai alai sada partad dadui dihajong-jongan ni Jesus di tonga-tonga ni raja ni Portibio sahat ma Jesus muse itu silatus nunga dipaingot tunggani buruna hiya di bana madok unang hahua halak partigor
Aitung macai susah doni pikku na borngin. Naing paluon ni silatus si di bagasa daging nang malaki dohot macai kali. Alai mabiar do ibana, ala diodam-odam ni natoropi mado. Dang ali-ali ni kaisari homolo di padua hoi. Si Barnabas mapalua di hami. Si Barnabas panakko jala pamudu-mudu ni. Ido di halo mohon natoropi takonan sian Yesus parholongi. Di palua masih Barnabas alai disuruh silatus masoldaru mabahe susang duri ima songon tahulu ku harajaon nabi nain sian akka suga-suga. Di pamasuk mai itu si majujung di Yesus daksiat alai dipaksahon soldadui. Gabe ditusuhi sugai ima si majujungi. Gabe manirisi mamudar dohot siani. Di pajongjong silatus ma Yesus hutma didok. Ida hamuma raja munai. Di lesemi natoropi ma ibana madok. Tuk songoni ma raja nami. Pola kaisarido raja nami. Alai di pasob-pasobba na sida maibana dalam mangaliay madok. Tabi ma dirajai surirangi mahami na mabunuho. Daktaralo silatus biar na mamereng natoropi. Di pasaha ma Jesus tu natoropi. Dibuat ma ai. Diburi ma tangan nahut madok. Marsapata tu hamuma mudar nyon. Neangdo alus ni natoropi. Marsapata tu hami. Dohot tu pinoparnami. Daktar hiddat Yesus be si majojakna morot sian parhumani disarat na sida maibana mabuat tuduluk kulgata partak kurahani nak pesongoni diapehon nator pamusaido pe hau silangi to barana lau sibana do manuki lau tuduluk kulgata daktar buat Yesus be tinggang nama ibana laos ditiba haus silangi hapit ma si majujungna tobom dohot adorana jalamalala dugul-dugulna marsurak donatoropi laos ditugu ibana muse jongjong dungi do jarhon asa tartuhuk silangi dang nanggo suara marhui ruar sian simakudap ni tuhaki buhinei petotong do labok majalu na masai balik sa ibana do madok hata abul-abul tubur Jerusalem na manangis ibana. Hamu ali buru Jerusalem. Unang maaw tangisi hamu. Dirimu nama dohot iana komuna. Ahado tuksi bahenokku Tuhan diha pariromi. Bohim na say labuki suadong dosami. Nunga sa mudar sude. Si majujungmu na marsinodangi nunga ditusuhi susang duri. Gok murar dohot ijur si malolong mo na say mangeliki nung nga hamurbe pamangam mo na say mangapul dohot mangajari nung nga malaki awon niya tama ali Tuhan manawni alay dilokodo tangam mo na makaul dadanaki na say mamasu-masui na mangalihumangan mar5,000 halak na toropi asa ditali jala dilaki si majujak mu naringgas mabuan hanguluani sak mudar manirisi jalo mailuluko na ni Tuhan ilu-ilu panol solion imabahen mamuri si majujak ni.
saat be tu Golgata, nunga saat silangi tu partukarahan dibuan si Simon Kirene. Di pahir bang matangan ni Yesus tu silangi dibuan soldadui matu lulabang nabulun dilabang mai sonima nang simajujak na marlajak labangi tu sibuk ni tangani dohot simajujak nai dungi pitor mamat sarma budar siani terbaik Yesus be manangaha holan manggepori nama ibana di panorusi nilabangi di pajongjong ma silangi laos di suraton silatus ma di atasna Jesus Nazareus Rex Judaiorum, Jesus halak Nazaret rajani Yahudi. Diorai natoropido inian alai nang husurati nang sinurat doi ninna silatus. Tiki ima didanggur si Judas Iskariot hepeng sogoki laho ma ibana tubalian laho manikot pola sabur butuhana nunga jongjong silangi nunga dipatibo Jesusi dipatibo ibana disilangi yang goperengon nunga gaung ibana tutano pe sotuk tu langit pe sosaha hape disido di jalo ibana harajaon nai ninna si Yohanes ay songo si Musa na patibo uloki di halongonan songonido Jesus di patibo di partak kurahani manangise na mereng tu si dapotan haluao. Soter sian hataguri do hataon namadok anak ni dewata si Pangulu dia mapakkorhon ni hanakoni di ngulum payutihut ma iwana di silang nai dapat ho di si nasa naung binabagahon nai nunga patik silangi didok halak nunga di jalo be uhuman nalumea di hajol maon sudi mata mangaliai sudi pamangan mangarehe gawe hira halak kalak na terpucung ibana disilangi na dihadiangi isah-isak dohot rehe-rehe alai pamanat ma tinggil do suarana sian natibui madok ali amang marpamuati marhammi dan nasida aidang diboto nasida nabi nahin nasidai tinggil do suarai sian silangi dipucun idoloki diod-diodo na munu ibana nakpe di bagasa daging nong malake do ditiki di porsuk ngoluna tongdo marpamuati rohana tu nama mudu ibana aut aura songoni pangido okku maapi siap banu gijang asa dileksehon jol mana sohasiai alai dak songoni yanggo di Yesus.
ali amang ninna Jesusi tukso hiado di paholang hadiron nasian amai nunga tolhas di wahi bana marpamuati marham da suara holong doi da holong na totong mangulu doi jalan nama bawar totong sien pamangan na agia pe hamatian dilehon jolma tibana alai hangulu do totong mabao sian ibana beha do hamutaruli situtudo hatakot tuho sadariod do au rabdohot sadariod do ho rabdohot au di paradiso dang masohot Yesus mabahin holongi dang masohot iba na mabahin hanguluani balik sa las rohana majalo naroto ibana nangpe di bagasan ujung ninguluna nama daging na las rohana majalo na tarsilang na disiamun na naro tibana disilangi madok ingo tau ia duksahat to tuhara jaumi lungur rohana ubigi hatai parjahat nang tarsilangi manada hajahatonna di ujung ninguluna hibul rohana sumiahon dirina tu Yesus dung ditadda hajahatonna situtudo hatakon tuho ninna Yesus akahalak nang manada hanguluani nung adijalau hanguluani autuau hatani Jesusi daktagamon sumarulupulup dohot Maria iya todikku ay nung ngarap au dohot Jesus di paradiso dilehodo inuain nang dihita asal matar siahon dirita tiwana jala tatadda hadiriotai di jalur hamu di paradiso dima anak mi dima inang mi nung atorang ari asa diboto inana si Maria namasay daktagamon tarsonggot rohana hut say bobonosan buha-buhaon say marlubuk-lubuk tarotok na mamikiri aha manuaing nama satu anak nai say marlujung maibana humalaput laho tu Jerusalem dipupus madok pak Golgata bereng matutu nunga dipatikop bediau pinar silangi anak haholongan ni rohanai daktar hatahos si Maria somar babak beiluna angguk bolun nama terpatu basa dang diripu ikosoni nama satu anak nai anak pangului jala parholongi sudah dihatahos si Maria diangguk nai maniat donian tupusu-pusu ni natoropi nasa nani hatahon ni si Maria alai ala ikos saut na di bagasan rohanawi di haison soldadima si Maria dang dibalikkan si Maria siang silang ni anak nai dihaul silangi say di bereng buhi ni anak nai manetek ilu ni Jesus disima di bereng inanai dihilala Jesus do lungunna di bahen lungunna di bagasan rohani inanai disima di dokiwana dima anak mi jala tusisian nahinaholongan narab dot inanai didok dima inang mi di patuduhon ibana do disi anak ni debatado ibana jala narosya gijang songon nanitiham ni podang dihilala si Maria ate-atena di bereng mudari manirisi sian si majujung ni Jesusi hinorhon ni susang durii
songoni sia tangan do si majojak na nahona labangi manid dang ibulu marnida labang na digijangi nagajangi nang patik di si majojak do tangan di Yesus amung wakadongan sia silangi do Jesus matsuarahon asa masih holongan na tua-tua tu yana konna jala yana konna tuna tua-tuana beha taruli do hamurisi mau asau nung alam gali pamatang ni Jesus nung mangotak sudi bugangi dibahin pakarat ni mata niari nung alam gudang mudari marosian jala marhipal nama di dagingi nung alaho ngalohot sialap ikau na tu langit-langit na disima di jauhon mau asau Jesus mual ni ngolutai nuaing mauas disilangi Jesus na mabaga-bagahon hanguluad di boru Samariai nuaing mauas alai tukso saido pangagoon ni bangsoy bereng ma tuak na asom ma dohot limut na binutungan disurdukon siya tolongi bahin pasobu uas ni Jesusi patut ma atong dangolu Jesusi macalo mauas Jesusi mauas mual ni hanguluani marnida manang natio do mauas mual ni hanguluani marnida manang natio do parengetai mauas pi Jesusi asa butong do hita di mual hanguluan di portibion sian pina tupanai hamu akadongan ahado bahenom muna ahado bahenom mu pasobu uas ni Jesusi tagamod do tuak na asom manang ngulu na tiyo tangi homay nunga mauas anak ni Dewata mauas ibana tuhasa daun dohot amay ay songon na ditinggal hodo di hilala bigima didok Eli Eli lama sabatani ali di bataku buasa tung tadi konom wow nung ngasikop na hacit di tau Jesus nung ngahira na sumardongan ibana di hilala mata ni hari na mamilgas uas manosak bugang mangotak tangan doh si majujak tung maniak subuy humusor nung ngatung digotap di hilala hira na dipasobu ibana di silangi ido ubahin na dianggukon ibana anggup na badiay ali di bataku buasa tung tadi kolom wow mekkel jolmai ubigisa jala didog taida majolo atik adong doro silia mangurupi ibana las rohani sibulisi adidog rohana nung ngata lubi Jesusi jalaumma tikina ikut tuduk ibana tuhasu di sibulisi hape dada nama dili Jesus diangguk nai dada naso tartausa si taunoni balik sa asa diboto jolmaido nato tongdo di bata pangalualuan na disongod dia pe pardalanan na dada tu jolma ibana juju manang tu parwaso portibi alai tu amana na dibanugi jangido dang ditadikot dewata ibana nang pe ditadikot sisiani
nang pe ditadik ko jelmai alai yang go dewata totong do rabdo ibana asa saat hita tu amai ido bahid janggu konibana Eli Eli lama sabaktani nunga marujung nunga dapot betikina pasaihon ulauni sudi nunga marujung paraluanna nunga marujung nang haber niton nunga marujung dengan diula pabadiahon guar ni amai di Portivion nunga marujung diula ulauni nunga sikop ulaun parohon harajaon ni amai nunga sikop diula lomoni rohani amai di Portivion nunga dihamonakon ibana ulauni nunga marujung pangaliaon marujung hosom ni roha marujung ulaun ni sibolis laos mata ni ari ipe nunga makulum ditongan ni ari i nunga lam hulum hasyanganon nunga maribak hire-hire di bagas coroi begi akka jolmai begi akka jolma namadok tutudo anak ni dewata tutudo on anak ni dewata jongjong mahita saluhna ditikyon ma di pasatot dina tuamay di bereng ma du pagijang angum ma suara namadok ali amang tubagasat tangammu mahu pasatot dikku uduk ma si majujungna laos tos ma hosana
Udul mam. Nung tos hosa ni Jesusi, nung sudyu la mabayan hangulutay, ala ni hamatinay saat hita tu hanguluani. Nung di pajongjong dalan hangulutay, gawi sa kabona hita dohot ibana, diharajaw naong pinatari dahon nay. Alani patut dohita ganup marsada-sada, mabahinalusta di nguluta, tunatinaw ni Jesusi, tarsilang Jesusi, jalamati di hau pinursilangi. Nunga tarsilang hadiriota na buruki, rabdohot ibana, asa pinasohot daging pardosaon, asa unang bihita mga didusa, ninna Apostel Paulus. Ato ngaliak kadungan datamabi hita mangudak tamabi hita mangula mga dosa. Alanung mati jala mangulu raput Jesusi. Tu hamaten nedu hita tardidi asa parsidot hita dimudar nei. Molunung parsidot hita dimudar nei. Nung monang hita dingulutai. Hehe dohot ibana di haheon nei. Namonangi dang tupa hawon ni hamati apa dua honi. Sai jongjong do ibana mararup bohiku di banu gijangi. Sai daun na di situ hanna rodi dongan na namonangi. Rodi dongan na namonangi. Nunga marujung di bayi Jesusi. Jala dongata keluarga pe. Nunga adong naung marujung sian hasyangano. Beha tagamut do ulaning naung rap nasida do Jesusi, itapi ikut tagamot tado saat hita tu hamatiani, asasada hita do Jesusi, di bagasan panagamot ta, totong ikon mian hita di mularnay, mian dingulu na binuanay, adorang sumulak kita siap pungano, rikota pasahar wata hibul marsoba mangido pangurupion dohot gugu siat Tuhani. Asa margugu hita mangalu pangujunan na di Portibio. Atong jongjong ma hita saluhuna. So
sakit iharoronai. Martang yang mahita laus rak mahita madoktang yang adia manami. Adia manami dari budagija, sai binorbadia magwarmu, sai Roma rajon, sai saut malur hamdi betongoso dari budagija. Leo matu hami sarunung kulis sefari. Sai samudu sanami sopan sanami. Di dosa dongan na mardosa tu hami. Unang hami tugut pangujunan. Walu mahami sa pangako. Ay hodo na punah rajaw. Dot hagun. Rodi hasa ngapos sa ililing na. Amin. Asini rohan itu hatta Yesus Kristus. Dot holong ni rohan di bata ama. Nang parsauran itu di porbadia ma. Nama dongani hamu olak ni rodi sa ililing na. Amin. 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 Oras marita saluna.